10. Paling baah. Beli ya, dua. Sa meli dua, sa kena sih ongkir sawak tuh. Cobain nak nah. Nanya di Shopee cang nya mesen. Cang buung pesenan. Pesenan awak. Ke kene kan lihat ke. Ijo. Kemo Kediri, tepuk-tepuk si dagang tu. Apa? Tepuk. Kene ke awak ni orang. Dia tepuk. Yenti ya. Ping mie dia ngalih. Oh, ping mie ya, cang nawang, cang tongos. Kan dajan masjid. Oh. Cenik tongos nah. Oh, dajan masjid. Ini tongos tu. Kok kebun tu gitu? Itu apa lah? Cang dia, Dek, nah. Iya. Kene, Dek. Mai binyan. Jo. Jo makan. Mai binyan. Mai binyan nah. Nah, itu mainnya. Bro. Main nah. Bro, main, main, bro, main, bro. Jak main, bro, jak main. Main nah. Main, main. Kamu main, no? Nah. Main dah. Cepat ya, yang di nyiapin, no. Iya. Oh, Mat. Kemana? Kemana ada orang mah? Main aja. Ujang apa nah? Kejanin dah. Iya, peng kebang lihat. Adiasa sudah pulang, guys. Tapi dia lupa HP-nya. Dia taruh HP-nya di sini. Ya, dia taruh HP-nya di sini, kita akan bilangin. Ya. Ya, guys, kita sekarang mau umpetin ini motor. Jadi teko, jadi teko, jadi teko. Oke, apa betul, sah? Kita. Dah, lien ada. Oke, apa betul gorok nah? Wah, lien ni. Dia gorok. Pisan dia lemet entut bang. Itu sejak main kita. Ih, apa yang cai Jone? Awak sih ngapa HP mulih? Cang adus ngaba HP dini cang bejasan. Di atas nak aruh cang. Awak lu nak HP tu? Apa aku main ni nawang sing ada ketuan. Cekenan teh. Ya cang nawang sing. Kon cang nawang. Wah, kedak, kedak wah. Oke, main tu ni Free Fire. Ni adanya Free Fire. Aduh, sing. Jok pencang ni. Woi, ada apa HP wah? Apa? HP pencang. Jangan pencang ah. Pencang. Ah, kan, ada apa HP dah? HP gaya. Sekarang dijual apa awak ni? Jangan di, jangan ya. Pak dijual sekarang awak ngejang itu. Ini jangan pejang cang mulih ke kalin. Awak sing apa HP lah dong. Aku sing. Ijo ya. So HP yang jalan. Awak mau mulih nang sing. Sekarang, sekarang ya, aduh, cang cuma HP. Cak ijo. Cang cuma HP, cang ngelah HP. Tot, tot, tot. Aduh. Oke, kan? Aja. Ijo nak. Aja. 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 Kedak, kedak meropen okilan. Cara mangkene ni ke awak ni. Ai, boy. Jo apa nak awak? Jo apa nak ya dia? Wah, ada neput ah. Ni putu ni. Aduh, mati. Itu, ada buat apa tu? Nama sih dia jangan mati ni, dia harus jaga awak ya kape cuma ali ni nak. Oke, hilang HP, malah HP tu eh. Nah, cang nawang cang main ni. Cang nawang sih. Nah, kado ya awak, awak HP tu. Iya, Wak, deh. Ada. Pak asli ni jani ni. Ya. Kon ada ya. Jo pecah. Mau rumah aku Pak Alif mau. Mana Alif mau? Awak ni rumah awak. Aduh, awak jadi. Awak ada ngejang dini keto nak malu. Awak jo. Bukan dosa. Mau mulih awak mau rumah Alif mau. Mai, cai. Mai. Mai. Kan dia mau balik. Hehe. Not bad. Gue balas dek lo. Sukma Wijaya. Ini ikuti cang nih Sukma Wijaya. Ada apa ini, tak? Hah? Ada apa? Hai. Oke, Bat, yo, itu. Oke, oke, oke. Bang gitu. Perhatian. Bandingan lu dah. Apa? Ada bandingan. Ayo, ah, Besok aja, Bat. Aduh. Coba sama tuh. Mana? Coba, coba lu, ngap. Tepuk, Di. Hah? Awak lu malah ngap. Telepon, telepon. Telepon aja, telepon aja, telepon, Gus. Nah, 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 pencang aja, mana? Telepon, Yan, cobain. Aduh, itu apa enak nih? Sekenan deh. Yang pesan. Aku cang ini ngejang, Kak. Sekenan, ah. Cang nawang. Cang nawang, sing ada tulisnya. Cang, mana? Sian, akhir. Kasih aktif. Engkén cara ngelacak GPS lah. Nah, GPS ah. Soalnya YouTube lah, soalnya YouTube. Nah, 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 mainan ini. Hilang kali ya. Nah, nah, hilang ya. YouTube lah, ini. Cobain, cobain. Tuh, kan yang ngamah telepon nih, mau kita beli HP. Ayo. Ya, kena jani bos ya. Pang pat mati gua dong. Ini. Iya, lo jadinya. Oke, Pak, mana? Ini. Nyimak dong, satu, satu ini. Ini senjata apa nih, Kapo? Wih, santai. Mati awak nih, Go. Anak, ah. Wah, jadi apa tuh? Mana ya? Lanjut ke cara nih, yo. Awas, kan. Oh, nih. Nah, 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 ini ngalih cara nah. Ih, oke lah, apa ada. Aduh. Dia kan ngeling nih, dia kan ngeling dia. Aduh, dia kan ngeling, aduh. Ya, ini kameranya nih. Iya, kalau mana apa? Dia ngeling nih. Ayo, sih, ngeling lah. Panik, panik. Dia mulai merintis tuh. Gimana reaksinya, Di? Tuh. Nih, timpal namanya santai no. Ya, ya. Satu, satu, satu. Dua, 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 dua tuh. Oke, itulah tadi kita prank Adiasa. Dia nggak panik-panik amat, dia kayaknya orang santai ya. Kenapa bisa gitu? Kan santai, Wak, Di. Santai ya. Ya, itulah prank kita tadi untuk Adiasa. Next kita prank siapa? Boleh komen di bawah. Tapi nggak boleh bilang-bilang. Oke guys, terima kasih telah menonton. Jangan lupa di-like, komen, dan share. Jangan lupa subscribe. See you next video and bye.